次は本日最後のプログラムとなります。サイド FX 社シニアプロダクションコンサルタントカナダ・バンクーバー担当のルカ・パタラッキア様によりますフーディニキャラクター FX の最新情報のご紹介になります。ルカ様、ご準備の方よろしくお願いいたします。Thank you. Thank you all for sticking around to see my second presentation. This one's going to be on character effects. 引き続きですね、ご覧いただいている皆さんには改めてありがとうございます。後半はですね、CFX についてのお話をしようと思います。In Houdini 17, SideFX created Vellum, a hardware-accelerated multi-physics engine. フーディニ17ではですね、まずはじめにですね、ベラムというシミュレーションがですね、フーディニには搭載されました。It's a system for simulating cloth, で、これはですね、布のシミュレーションであるとか、fur, ファーですね、and muscles, また筋肉といったようなことができます。as well as grains and fluids. 砂粒、グレインとかですね、あと流体もできます。In addition to the Vellum solver, Houdini has a procedural modeling environment called SOPS. で、ベラムに合わせてですね、モデリングのSOPSというものができるように、SOPレベルでできるようになっています。SOPS stands for Surface Operators. SOPS というのはですね、サーフィスオペレーターズというものの略です。SOPS can allow you to create your cloth, fur, or muscle system with a maximum amount of flexibility. 最大限のですね、柔軟性、拡張性を持ってですね、SOP というコンテクストを使うことで、シミュレーションに必要なさまざまなものというものをですね、作ることができます。For grooming, a new set of SOPs and object-level tools have been created to make grooming simpler. で、グルーミングのツールもですね、SOP レベルで実装されまして、非常に簡単にですね、作れるようになっております。This includes a suite of procedural tools that those of you who are already familiar with Houdini will be used to. たくさんのですね、ツールからいくつかのツールから構成されているんですけれども、他のツールを使っていればですね、十分に簡単に使えるツールとなっているはずです。As well as a suite of brush tools that give you more artistic control. ブラシはですね、よりアーティスティックなコントロールを可能にします。So I'm going to talk a little bit about how Vellum works. ベラムがどのように動いているのかということについて少しお話をしようと思います。Before I get into it, I'd like to start off by talking about a little bit of history. まずちょっとですね、本編に入る前に歴史から少しだけお話しさせてください。Prior to the introduction of Vellum in Houdini 17, cloth simulation in Houdini was done with FEM. ベラム17、フーディニ17におけるベラム搭載以前ではですね、布のシミュレーションというのはベラムではなくて FEM で行われていました。Our algorithm was very accurate, but it was slow relative to our competitors. で、この FEM というシミュレーションはですね、非常に性能が良いということで、その性能が良いというのはですね、正確という意味での性能がいいなんですけれども、非常に正確ということがあったんですが、問題点としてはですね、他の競合ソフトに比べて比較的計算が遅いという弱点がありました。And what our customers were telling us was that accuracy was less important than speed. で、あるカスタマーから聞いた言葉なんですけれども、正確性というよりもですね、スピードが大事ということです。It was much more important to be able to iterate quickly rather than have physical accuracy. 物理的に正確であるということよりもですね、たくさんのイテレーションを稼げるという方がですね、大事ということですね。Based on this feedback, SideFX developed Vellum. でもこのフィードバックをもとにですね、SideFXはベラムを開発しました。Vellum is based on the XPBD algorithm. ベラムというのはですね、XPBD というアルゴリズムをもとに実装されています。XPBD stands for Extended Position Based Dynamics. XPBD というのはですね、Extended Position Based Dynamics という、拡張された H ベースのダイナミクスというような意味です。The algorithm itself is very fast, but SideFX pushed the performance even further by developing it using OpenCL. アルゴリズム自体はですね、非常に高速であることが知られているんですけれども、これをさらにですね、押し上げるために、SideFX ではですね、OpenCL を用いた実装が行われています。This means it can leverage the power of your graphics card to speed up your sim. これによってですね、GPU を活用することができて、シミュレーションをより高速に行うことができます。Because it's developed in OpenCL,
it will run on a GPU or a CPU. これによってですね、これによって、CPU と GPU 両方を活用してシミュレーションができるということです。This is useful if you need to run something on a render farm and your render farm doesn't have a graphics card. 例えばですね、GPU を持たないレンダーファームであるところに投げる場合も有効ということです。Of course, if you're simulating on your CPU rather than your GPU, it won't go as fast. その CPU だけでもシミュレーションを行うことも可能ということですね。As I mentioned, Vellum is an integrated solver. This means it can simulate grains, hair, cloth, and soft bodies in the same simulation. で先ほどもですね、少しご紹介しましたが、Vellum というのはですね、統合型のソルバーでありまして、グレインだとかヘア、クロスだとかソフトボディというものをまとめてシミュレーションすることができます。As of Houdini 19, we can also simulate fluids. 19ではですね、フルイド、流体というものもシミュレーション可能になりました。And using shape matching, we can have rigid body-like elements integrated into the simulation. さらにですね、シェイプマッチというタイプのコンストレイントを用いることによって、リジッドボディのような物体というものも同時にシミュレーションできるようになりました。So everything you see here in this video is simulated using a single Vellum solver. ここに見えているものすべてがですね、Vellumによって統合的にシミュレーションが行われています。Vellum can handle large amounts of data and still have very good performance. Vellum はですね、大量のデータを扱うことができながらですね、それと同時にパフォーマンスというのもある程度担保しています。Just let this play for a minute. ちょっとですね、すごいたくさんあるので見てみてください。Yeah, you get the idea. 結構素晴らしいでしょ。Here we have 240 sheets of 40 by 40 cloth. で、ここでですね、240枚の布と、それがそれぞれが 40×40 のポリゴンを持っています。And this is simulating between the times of 5 hundredths of a second to 20 seconds per frame. 100分の5秒ですね。100分の5秒から20秒ぐらいっていうところでですね、だいたい1フレームあたりのシミュレーションが行われているわけです。I should add that this video was created way back in Houdini 17, so the performance is actually better now that we're in Houdini 19.5. これはですね、17の当時のデータでして、今19.5なのでより良くなっていることが期待されます。Those performance characteristics also apply to simulating hair. As a matter of fact, you can run your simulation on your guides. で例えばですね、このVellumのシミュレーションというのはファーに対しても行うことができて、一般にはガイドに対してシミュレーションを行うというのが一般的です。Or if you're really close to camera, you can run your Vellum simulation on your final groom. 例えば非常にカメラに近いところであれば、最終的なグルームに対してこのシミュレーションを行うということも可能です。So if you wanted to, every hair in your groom could be simulated, not just your guide hairs. やろうと思えばですね、ガイドだけではなくても全部をやってもいいということですね。But these performance benefits aren't just isolated to your simulations. これらのですね、パフォーマンスが良いという点についてはですね、ただ単純にシミュレーションを行うことに限られません。They can be leveraged during the grooming process. グルーミングのプロセス中にですね、これを活用するということも考えられるわけです。So here we're using Vellum, which is the exact same system you use to simulate the hairs, as a means of grooming the hairs. 部屋のグルーミングを行う際にですね、Vellumと全く内部的に同じものを利用してですね、このように使うことができます。This is great for sculpting long hair. ざっくりと外形をですね、長い髪の外形を作るのに適しているかもしれませんね。The hair starts by being brushed, and then gravity is applied to have the hair fall into place. でまず髪の毛を取ってですね、ここから重力というものが適用されると落ちていくというわけです。So now that I've given you an overview of Vellum, I'm going to go in a little bit more detail so you can appreciate how it works. でざっくりとですね、Vellumというのがどういうものか今ご紹介しましたので、ここからですね、もう少し詳しくVellumというものがどういうものなのか見ていくことにしましょう。At the heart of any Vellum simulation are constraints.
そもそもですね、ベラムというものはコンストレイントというものが非常に重要です。Now, Vellum makes use of constraints to control the simulation. ベラムはですね、コントロールするためにコンストレイントという概念を利用します。Constraints are responsible for controlling how things bend and stretch, 何かがですね、曲がるとか伸びるとかそういったプロパティを指定するものです。as well as which objects are attached to other objects. 何かにくっついているとかそういったプロパティも同様にコンストレイントによって表現されます。In Houdini, these constraints are represented simply as geometry. フーディの中ではですね、このコンストレイントというものは単にジオメトリーとして表現されます。And can be manipulated or constructed using any of our existing surface operators. つまりですね、既存のソープというものを利用してこれらを自由にコントロールできるということになります。In this video, we have a flag. On the left is the geometry we wish to simulate. で、ここで画面に出ている左側がですね、シミュレーションしたいと思うですね、元のオブジェクトになります。And on the right, we have the constraint network that is associated with it. で、右側がですね、そのシミュレーションに利用されるコンストレイントをビジュアライズしたものになります。The workflow in Vellum is unique in that the SOP nodes have 3 inputs and 3 outputs. ベラムのこのワークフローというのはですね、各ノードが3つずつインプット、アウトプットを持っているという点で少しユニークなものになります。These inputs and outputs correspond to the first input is the geometry we want to simulate. で、このそれぞれがですね、まず一番左がですね、ジオメトリに対応しています。The second input is the constraint network associated with that geometry. で、2つ目がですね、そのジオメトリに対するコンストレイントネットワークというものに対応します。And the third input is for our collision geometry. 最後はコリジョンですね。So in this example, we start off with some geometry we want to turn into cloth. で、まずはですね、布にしたいジオメトリというものを設定していこうと思います。And our collision geometry. で、コリジョンジオメトリもあります。These are the 2 green nodes at the top. で、それがですね、上の2つの緑のノードです。We feed the geometry into the Vellum cloth node, and it creates the constraint network that we see coming out of the second input. で、こうしてこれをですね、ベラムコンストレイントのこのノードに入力しますと、真ん中の方からですね、それに対応するコンストレイントというものが生成されて出てくることになります。This Vellum cloth node initializes our geometry to make it ready for the simulation. で、これによってですね、ジオメトリが初期化されて、シミュレーションに送られるための準備が完了するというわけです。The 3 outputs will get passed down from node to node until it gets to the Vellum solver. で、これらの3つのインプット、アウトプットというのがですね、順々に渡されて最終的にベラムソルバーの方に渡るわけです。The Vellum solver is the second one from the bottom. で、ベラムソルバーというのは下から2つ目のことですね。You'll notice that the solver is a SOP. で、これ、今気づくこととしてはですね、ソルバーがソップレベルに存在しています。This means that you can run Vellum simulations with a core license. で、これが意味することとしてはですね、フリーのコアライセンスの方でもこれができるということです。Which is roughly half the cost of an effects license. FX と比べるとですね、ざっくりライセンスの金額としては半分になります。For those of you who are more advanced users, more complicated simulations can be set up in our Dynamics environment. もしですね、もっと上級なユーザーがより、コントロールしたいという場合には、当然トップレベルでも同じものを作ることができます。In this circumstance, you would need an effects license. でもこうしたい場合にはですね、FX ライセンスというものが必要です。I should add that most of what you need to do in terms of almost everything you need to do in terms of fur simulation or cloth simulation can be done with the Vellum SOP solver. で、このソップソルバーというものですね、決して機能がですね、劣っているというわけでもなくてですね、ほとんど一般的に必要な布だとかファーだとかですね、必要なシミュレーションに関する機能というのは一通り揃っています。The last node is the Vellum post-process node that helps with visualization. で、最後はですね、ベラムポストプロセスというノードであって、いろんなことをビジュアライズするのに非常に有用なノードになります。I'll talk more about that in a moment. もう少しですね、詳しく後でご紹介します。Here you can see a close-up of the constraint network for the flag. で、この旗のシミュレーションに関するですね、コンストレイントのクロスアップになります。Basically, each point on a polygon has constraints created between it and every other point on the polygon.
で、これはですね、どのようにしてこの線が作られているかというとですね、あるポイントから、そこにそれとですね、それが属するポリゴンにある他のポイントに対して、線が引かれているということです。As I mentioned before, vellum is controlled using stretch and bend constraints. で、これはですね、ベラムのストレッチというものとベンドというものでコントロールされています。Part of being able to troubleshoot your sim is being able to visualize the different forces so you can just adjust them as needed. で、例えばですね、調整が必要であるとかトラブルシューティングが必要な場合にはですね、こういったものにかかるストレスとかどれぐらい伸ばされているのかという力のかかり方をですね、ビジュアライズすることができます。In the top left, you see our finished simulated geometry. でも左上がですね、完成したシミュレーションになります。The one next to it is labeled bend angle, which shows you how much, in terms of degrees, the constraint is bending. で、それのですね、右側にあるベンドアングルというのがですね、どれぐらい角度が曲がったのかということについても曲がっていることですね、赤くなるようなそういうシミュレーションをしています。The third on the top, on the right-hand side, is visualizing the bend stress. で、右上がですね、その曲がった時にかかる力、ストレスというものをビジュアライズした様子です。So you can see which areas of the geometry are getting more stress than other areas. で、どのぐらいどの場所にストレスがかかっているかというのがですね、視覚的に分かりやすく表示されることになります。On the bottom left-hand side, you can see the stretch ratio. で、左下がですね、ストレッチレーシオというものです。伸びている比率のことですね。This is how much the geometry is being stretched relative to its rest length. 元の状態に対して今の状態というのがどれほど引き伸ばされているのか、あるいは縮んでいるのかという比率を示したものです。And then in the middle on the bottom, you have stretch distance, which is how much the cloth is stretching in world units. で、これストレッチディスタンスというのがですね、比率ではなくて、ワールドの中で考えたときにどれぐらいの長さになっているのかというのをビジュアライズしたものです。Finally, in the bottom right-hand corner, you have stretch stress, which tells you which areas are under more stress than others. で、最後のストレッチストレスというのがですね、他の場所に比べてどこというのがどれぐらいストレスがかかっているのかというのを示したものになります。Being able to visualize all of these stresses is very important for debugging and getting the best possible output from your simulation. で、これがですね、必要なこと、重要なこととしてはですね、デバッギングというようなことが挙げられます。シミュレーションがどのように起きていて、どのような問題があるのかということを考えることができます。Constraints can also be dynamic, meaning they can be created and destroyed as the simulation runs. In this example, we have some hairs that are becoming glued to the cloth when they get close to it. You can also control when they get released. In the bottom example, the hairs detach at a specific time. で、コンストレイントというのはですね、ダイナミックになることもできます。ダイナミックというのは動的という意味でして、どういう意味かというと、コンストレイントというものをですね、シミュレーション中に作ったり壊したりできるということです。上の例はですね、コンストレイントというのが近くに来た時に作られるということであって、下というのはですね、くっつくんですけど、その後いつそれが壊れるのかリリースされるのかというところまでコントロールしているということです。Here we have a close-up of the previous simulation. 先ほどのシミュレーションのちょっと拡大図になります。We've turned on the visualizers in the vellum post-process node, and we can see the glue constraints between the cloth and the hair. 髪の毛とですね、クロスの方のコンストレート、間にかかるグルーコンストレートというものの強さ、ストレスの具合をビジュアライズしています。We have a slider along the bottom, so we can change the visualization sensitivity of the visualizer. ビジュアライザーのですね、感度というもの、色の付き方というものをですね、下のスライダーによってコントロールしているというわけです。Here's a practical example of using dynamic constraints. これがですね、よくあるような
実践的な一つのコンストレントの動的な変更というものの例になります。Here the constraints attaching the cloth to the poles are being removed over time. この柱にあるコンストレントというのはですね、時間経過とともに破壊されている様子が確認できるかと思います。You can have these constraints be released manually by telling them to break on a very specific frame. で特定のあるフレームに対してですね、マニュアルで壊れてほしいというような要求にも応えることができます。Or you can tell the constraints to break if the stress surpasses a certain threshold. あるいはですね、ある敷地というものを用意しまして、それを超えた場合のに、崩壊するというような設定もできます。Cloth can also be torn as well. Here the cloth has been pre-fractured and a stress threshold is set. でこの例ではですね、あらかじめ布というのは分割されていて、ストレッチのストレスによって破壊をしているという例です。This stress threshold determines when the cloth will break. でこのストレッチスレッシュホールド、敷地、ストレッチの敷地というものはですね、いつ壊れるのかということをですね、ある程度設定しているということです。Here's an example on a character. キャラクターの上での例です。We have the visualizer turned on so it can see where the garment is under stress. でビジュアライズオンにしているので、どこにどのようにストレスがかかっているかというのが一目瞭然です。And we can see how that informs the tearing. でこれがですね、どのように破れるのかというのに寄与していることも確認できるでしょう。So, as I mentioned, the geometry is pre-fractured, and then we use what are called weld constraints to keep the separate parts together. 先ほどですね、こういったものは先に破壊しておくと言ったんですけれども、それをですね、元の状態に保つにはですね、ウェルド溶接のコンストレントというものを使用します。Here we have the pig's head test geometry with his ears and nose pinned in place by a pin constraint. 鼻とですね、この耳の部分のコンストレントというのはピンコンストレントというものを使用しています。The wind creates stress on the weld constraints, and then they break, tearing the cloth. でこの風が吹くことによって、ノイドに対してストレスがかかり、崩壊しているということになります。Here we see the same simulation, but we've displayed the weld constraints on top. 先ほどのシミュレーションの上にですね、コンストレントというものをビジュアライズした様子です。You can see how they change color as the stress increases. でストレスのかかり方によってですね、色が変わっているのがお分かりいただけるかと思います。On the bottom, we're displaying the stretched stress across the entire cloth. で下がですね、ストレッチストレスをビジュアライズしている様子です。Friction can be manipulated on a per point basis. でフリクション、摩擦というものがですね、ポイント単位でコントロールできるようになりました。In this example, the painted areas represent areas of high friction. でこの色が塗られた領域というのはですね、高い摩擦係数を持っているということです。This is a kind of humorous example, but the point is you can precisely control the friction across your garment. ちょっとですね、変わった例かもしれませんが、ポイント単位で摩擦が変わっているというのがお分かりいただけるいい例かと思います。This is a really nice example of some vellum cloth. ベラムグラスのですね、布の表現のいい例をもう一つ紹介します。What we see here will inform what we talk about in the next couple of slides. 詳しくはですね、今後いくつかのスライドでもうちょっと紹介していきます。In order for a vellum sim to solve properly, it must converge on a solution. でベラムをですね、正しく動かすためにはですね、解というもの、その解析解というものを収束していくことが求められます。In order to converge properly, you have to have sufficient substeps and constraint iterations set on your solver. でこれらのその解とシミュレーションの解というものがですね、収束するためにはですね、ある程度のサブステップ、そしてコンストレントイテレーションというものが重要です。If you have enough substeps and constraint iteration, your vellum sim will maintain the stiffness that you desire. でしっかりとですね、その値を十分に高く設定するとですね、コンストレートで指定した値というものをより完全に保つようになるわけです。If not, you'll see undesirable bending and stretching. もし十分でない場合にはですね、望まない変に伸びてしまったりとかですね、いろいろな良くないエフェクトが見られることになるはずです。
One of the factors that dictates how many substeps and constraint iterations you'll need is the geometry's resolution. でジオメトリーレゾリューションとですね、ジオメトリの解像度というものとこれはですね、密接に関わってきます。The more geometry you have, the more substeps and constraint iterations you need. 一般にですね、ジオメトリが大きい場合には、よりサブステップとコンストレートというものが必要になる傾向にあります。And the longer it will take to simulate. つまりシミュレーションに時間がかかるということです。So what's happening in this example is I've used PDG in Houdini to make a bunch of wedges of the same cloth simulation. ちなみにですね、これを作るにはですね、PDG ないしはポップというようなフィーリングの機能を使ってですね、たくさんの値というものを試して実行しています。But what I've changed from one simulation to the other is the number of points being simulated. これがあるとですね、たくさんのそのポイントというものが変更されているのが分かると思います。So when there are a few points, you'll see that it holds its shape very well. でもポイントが少ないとですね、元の形というのを結構よく保っているというのが分かると思います。And as we add more and more points, it stretches more and more. たくさんですね、ポイントが増えるとだんだんこう伸びていっているような雰囲気になっているのがお分かりいただけるかと思います。In order to resolve this undesirable stretching, you would have to increase the number of substeps and constraint iterations. でこれを解決するためにはですね、サブステップとイテレーションというものを十分に上げる必要があります。So here we have one of the animations from the previous slide, simulated twice with Vellum. 先ほどのですね、シミュレーションをですね、用意したものです。Both simulations have enough substeps and constraint iterations so that they converge properly. で両方ともですね、解像度ちょっと違うんですけれども、十分なサブステップとコンストレイントイテレーションというものがあることによってですね、同じ結果に収束しているということが見て取れます。The difference between the two is the resolution of the geometry. で2つの違いというのはですね、レゾリューションの違いだけです。The simulation on the left is a low resolution version of the one on the right. で左の方がローレズで右の方がハイレズということですね。The simulation network for both of these sims are identical. でここで使われたですね、シミュレーションのネットワークというものはですね、2つとも全く同じものです。All that has been changed is the input geometry. インプットジオメトリというものを戦えているわけです。The physical properties of the simulation, bend and stretch stiffness, are preserved even though the resolution has changed. たとえ解像度が変わったとしてもですね、伸びだとか曲がり具合だとかそういった物理的なプロパティについてはですね、完全に保たれていることがわかると思います。This means that you can change the resolution of your sim and know that you'll get similar results without having to adjust your settings. でこれはですね、たとえ解像度を変えたとしてもですね、ソルバーの設定というものを全く変えなくていいというようなことを意味しています。This will work provided you have enough substeps and constraint iterations. そのサブステップとイテレーションというコンストレントイテレーションというのが十分にある限りですね。If you build your cloth procedurally in Houdini, adjusting the resolution is trivial. でそのフーディニを使っていればですね、この解像度を変えるというのが極めて簡単なことです。But if you're not modeling in Houdini, you can import your high-res cloth geometry and then use one of our tools like the polyreduce stop or the remesh stop to reduce the resolution of the geometry. だとしてもですね、仮に他のソフトから、服のデータを持ってきた場合にもですね、例えばポリリデュースとかを使って、それ解像度を変えるということは比較的良いなことかと思います。Being able to adjust the resolution of your simulation at will means that you can use a low-res simulation, which will be faster for shots where the character is in the background. で例えばですね、背景のキャラクターというものはそれほど解像度が必要ありませんから、低解像度にしておけばシミュレーションが速くなるということを意味しています。But you can also easily switch to a high-resolution geometry for shots where the cloth is close to the camera and you need more detail. 逆にですね、カメラに近いものというのはより高解像度にして、よりディテールを求めようということも可能なわけです。So everything that I've mentioned so far for cloth also applies to fur. 同じような方法をですね、ファーに対しても適用することができます。All the knowledge you learn in cloth can be applied to fur simulations as well.
布に対してですね、培われた知識というのはファンに対しても同様に適用することが可能です。I'm going to take a break from talking about Sims to talk a little bit about rendering and rendering fur specifically. 少しですね、ここからシミュレーションではなくてファンのレンダリングというところについてもお話をしようかと思います。So Houdini ships with a hair shader that can help you get a bunch of different looks. で、フーディにはですね、ヘアシェーダーというものを提供しまして、これによってですね、様々なルックを得ることが可能です。This was rendered with our renderer Karma CPU. で、これはですね、これも CPU によるレンダリング結果です。I've already talked a little bit about this in the Solaris presentation, but Karma CPU distinguishes the renderer from our other renderer, Karma XPU. で、そうですね、これについてはですね、先ほどのソラリスの方でも少しお話ししたんですけれども、実はですね、CPU とですね、XPU という、2つのものがですね、めくり分けられて存在しています。As I mentioned previously, it will use your CPU and GPU to optimize the render performance. で、先ほども少しご紹介しましたが、CPU と GPU というのは両方利用するのが XPU で、これによってですね、非常に高速なレンダリング時間を得ることができます。Karma XPU isn't as fully featured as Karma CPU, but you can always do your look dev with XPU and switch to CPU for your final renders. 残念ながらですね、その XPU というのは CPU の全てをですね、今のところサポートしているわけではないんですけれども、例えばルックデブとかに XPU を使って、ファイナルレンダーとして CPU の方を使うということは容易なことです。Both Karma CPU and Karma XPU can render a lot of fur. で、CPU も XPU もですね、非常に多くファンをレンダリングすることが可能です。Here we've added a vellum simulation on the fur, and you can see that there's a little bit of wind blowing it around. で、ベラムのシミュレーションをですね、ファンに対して適用していました。風が吹いている様子がわかるかと思います。I talked a little bit in our last video, our last presentation about Karma and the fur procedural. 少しですね、以前のスライドでもファープロシージャーについてお話ししたかと思いますが、But I will just reiterate that you can now make use of the hair husk procedural when rendering in Solaris. で、そのソラリスでレンダリングするときにですね、ファープロシージャーというものが主要なものになりました。Which means you can feed your guide curves to the hair procedural, and you no longer have to render large caches to disk. で、ガイドのものをですね、ファープロシージャーというものに入力することが可能になったということで、これによってですね、膨大なキャッシュというものを取る必要がなくなりました。Because this procedural has been implemented in Husk, it means that you can use it in Karma XPU, and any third-party renderer that supports Hydra. というのもですね、このファープロシージャーというものはハスク上に実装が行われておりまして、それによってですね、カルマの CPU、XP がないしはこのハイドラに対応したレンダーであれば、同じように利用することができるようになったということですね。In our tests, we found that the results are quite similar. On the top, you have Karma CPU and XPU. で、すべての結果というものがですね、非常に近しいものとなっていることが確認できると思います。左上が CPU、カルマ CPU、右上が XPU です。And along the bottom, you have Arnold and Renderman. で、左下がアーノルド、右下が左下がアーノルド、右下がレンダーマンです。The Houdini 19 hair procedural is available at render time at no additional cost. で、このファープロシージャーという機能はですね、レンダリング時に機能しまして、追加のですね、費用というものは一切必要としません。This is regardless of which renderer you're using, ours or a third-party renderer. たとえサードパーティーレンダーであったとしてもですね、それは同様です。This is similar to how the Mantra hair procedural, Mantra being our old renderer, used to work. で、これはですね、大体過去にマントラがやっていたこととですね、大体同じようなことです。But this is actually better because previously the procedural only worked with Mantra. ただですね、それに比べて明確に良いこととしてはマントラ以外でも動くということです。Alright, let's talk about muscles. 次はですね、マッスル筋肉のシミュレーションについてご紹介をします。We call them muscle tools, but there's actually there's more to it than muscles. で、マッスルだけなんですけど、マッスル以外の部分についても、ね、ちゃんとご紹介をします。
There's also a flesh simulation and skin simulation 例えば皮下組織であるとか、スキンのことですね。that runs on top of the muscles. で、マッスルの上でそれらが動くという話です。We start with our animated bone geometry. まずはですね、動くボーンというものからシミュレーションをスタートします。This can come from Houdini or be imported from outside Houdini. フリーでもそれ以外のソフトでもどこから見込んでも問題ないです。This is followed by 3 solver stages. で、それが具体的なステップというのはあと3つに分かれます。The muscle stage, which is run, has the muscles animating and being constrained to the bones. で、一つ目がですね、筋肉のシミュレーションであって、骨にですね、くっつけられてシミュレーションが行われます。The tissue stage follows the muscle stage, simulating fat over top of the bones, over top of the muscles. で、その後ですね、皮下組織というようなシミュレーションになりまして、筋肉のシミュレーションをもとにですね、これらのシミュレーションを行います。Following this, we have the skin simulation, which provides wrinkling and sliding. で、最後はですね、スキン、皮膚のシミュレーションであって、例えばですね、細かなシワであるとか、微妙なスライドというものをシミュレーションします。The final skin that you wish to render would be deformed to match the output of the skin simulation. で、最終的にですね、デフォームされて、スキンのシミュレーションがデフォームされて、スキンのシミュレーションをもとにデフォームされて、レンダリングされるというのが一般的です。The great thing about having the simulation split up, rather than running everything all at once, is that you can evaluate the different stages of your simulation. で、こうしてですね、分けられていることにはですね、一緒にしないというようなこととは別の意味がちゃんとありまして、各ステージにおいてですね、それぞれをきちんと検証しながら進めていくことができるというのが利点です。If there's a problem with your muscle sim, you won't have to waste your time simulating the skin and the flesh. 例えばですね、筋肉側に何か問題があった場合にですね、そこを調整すればよいになって、他のところにですね、時間を割くという必要はないわけです。It also means that you can make artistic changes at any stage of the process. あるいはですね、アーティスティックなもっとコントロールが欲しいという場合には、各ステージに分かれている方がいいんですよね。For example, say you run your muscle simulation and you decide that the muscle on the leg isn't bulging enough. で、もうちょっとですね、例えば例を挙げると、筋肉の方がですね、もうちょっと強く膨らんでほしいというようなことがあればですね、そこだけコントロールすることも可能ということです。There is nothing to stop you from going in and manually deforming this geometry after the simulation is run. シミュレーションの後にですね、それらを無理やり頑張って調整するというのが必要ないわけです。Once you've made the desired edits to the muscle pass, you can send the newly deformed geometry to the tissue solve. で、こうしてですね、新しくできたものを次のそろばんに順々に渡せばいいわけです。It allows for a lot of freedom in terms of being able to fine-tune the look of your animation. こういった段階に分けるといったようなことはですね、すごく細かなコントロールを可能にするといった点で、非常に有用です。Another thing to keep in mind is that if you execute this with a top net, you can set things up so that as soon as the preceding sim has finished, the next simulation can start running. で、もう一つですね、ご紹介したいこととしては、トップというものを利用すると便利ということです。3つのシミュレーションの代わりにですね、自動で一個一個やってくれるというようなことをしてくれます。What this means is as soon as a frame of the muscle simulation has completed, the tissue simulation can start simulating right away. また具体的にはですね、あるシミュレーションのマッスルシミュレーションが終わると、それと同時にですね、次のシミュレーションに勝手に移行してそこをシミュレーションしてくれると、そういう感じですね。There is no need to wait for all the frames from the muscle sim to finish before simming the flesh. 例えばですね、全部の次のシミュレーションに移るために前を全て待たなければいけないということがないわけです。The same thing goes for simulating the skin. スキンに対してもそれ同様のことが言えます。This allows you to iterate much quicker. より素早くですね、イテレーションを重ねることができるでし
This is a bird's eye view of the whole muscle workflow process. ざっくりですね、シミュレーションのネットワークの外見を見た様子です。The network is simplified to show the solvers and how they fit together with dependencies. で、ソルバーというものがですね、依存関係があるというのが、ノードからよくわかります。The solvers are colored red. ソルバーは赤いものですね。A working muscle setup network will comprise of many more nodes filling out this basic framework. で、いろんなですね、ノードがあります。他にも、それを例えば設定するときも、他のノードでもあります。This template framework is adaptable for all characters from bipeds to quadrupeds to multi-appendage creatures. で、さまざまなクリーチャーに対してですね、同じようなセットアップをですね、繰り返し適用するということができるわけですね。Here is a zoomed in view of the muscle workflow. で、もうちょっとですね、拡大して詳しくワークフローを見ていきましょう。It's a close-up of the previous graph. 先ほどのグラフの一部を切り抜いた様子です。First, we start by importing the muscle geometry. まずはですね、ジオメトリインポートします。This can be created in Houdini or another package if you like. フーディに作ったものに限りません。When you create and model the muscle geometry, it must be in a static pose. ここではですね、まずジオメトリというのはスタティックで止まっている必要があるということだけが注意です。And the muscles should not be intersecting. あとですね、めり込んでいるということもあってはいけないということですね。If you're worried that your muscles are intersecting, there are a number of ways to mitigate this in Houdini. 仮にですね、そのような問題があったとしても、フーディにはたくさんのそれについてのソリューションを持っています。The second step is to take this modeled muscle geometry and convert it to TET meshes. それらをですね、四面体形状のテトラヒドラルメッシュというものに変換します。Following this, we groom the muscle fibers. でそこからですね、ファイバー、繊維というものを考えていきます。Grooming the muscle fibers dictates how the muscle will contract. で、これがですね、この繊維というものが指定するものはですね、どの方向に筋肉が収縮なり拡大するのかというものを指定するものですね。Then we import the animated bone geometry. で、ここでアニメーションがついたボーンというものをインポートします。We draw muscle tension lines. で、マッスルのですね、テンション、張力に関するラインというものをここで設定します。These are lines that are drawn between the bones of a character. で、このテンション、張力というものはですね、骨と骨の間に存在するものです。The length of these bones will determine if a muscle should be contracted or relaxed. で、この線の変わり方によって、そこに関連する筋肉というものが収縮するのか、あるいは拡張するのかということが決定されます。You also have the option of, these lines and the muscles are fed into the animated, the muscle tension node. これらのですね、テンションに関するラインの情報というものがですね、下に送られてアニメーションとですね、ブレンドされるわけです。You have the choice of using the tension lines that you created earlier to control the contraction. で、オプションとしてオプションがあって、その前にですね、何かをする前に作っておくということができます。Or you can keyframe them to get a very, very specific, nuanced performance. あるいはですね、キーフレーム等でマニュアルでそれらをコントロールして打っていくということも可能です。Finally, the output from these nodes are fed to the muscle solver, で、最後にこれがソルバーの方に渡されるわけですね。which can be cached to disk. これをディスクにキャッシュするということです。Here are some examples of some different looks with a cartoony looking character. ちょっと漫画みたいなキャラクターにですね、さまざまなルックを適用した様子です。The character on the left is a little bit more muscular than the character on the right. 右に比べてですね、左側の方がですね、より筋肉質なことがわかると思います。You can see the contraction of the muscles as well as the fat from the character's belly jiggling around. やっぱりですね、太っている方がですね、こう波打っているようなものもあるし、左側のように筋肉質であればよりですね、筋肉が収縮したりする様子がわかりやすく見て取れるかと思います。
Here we are showing the various tissue layers in action. でこれがですね断面図の様子です。The red are the muscles. 赤が筋肉です。The green and blue are the flesh. で、内部の組織というものがこの緑と青のものです。The blue represents the interior regions of the flesh paths, things like organs. 例えばですね、その中のものとしてさらに内側にですね、この青が臓器というようなものを表しています。The green represents the outside of the flesh paths, things like fat. 例えばですね、脂肪とかそういったものがですね、緑の部分に入っているというようなシミュレーションなわけです。You can have different physical properties for each of these. でそれぞれについてですね、様々な物性というものを設定することが可能です。The pink layer is the skin. で、ピンクのものが、皮膚になります。And again, you have physical properties for stretch and slide for the skin. もちろんですね、同様にスキンに対しても様々な物性を設定することができます。Having different settings for each of the layers will cause wrinkling and interesting movement in the skin. そういったところにですね、様々な異なる物性が場所に点在することによって、熱潮であるとかそういった視覚的に面白い要素というものが発生してくるわけですね。Here we have the final skim simulation applied back onto the render mesh with the textures and some dust effects. 最終的に出力されたスキンのシミュレーションというものを最終的なジオメトリー、レンダリングされるジオメトリーに適用してテクスチャーをつけてレンダリングしたものがこちらになります。So we've talked about cloth, fur, and muscles. で、クロスとファーと筋肉についてご紹介を今までしてきました。Now we're going to move into some other, perhaps unconventional but related and useful areas. で、その関連が全くないというわけではないんですけれども、少し違う話とそして面白いことというのをもう少し紹介していきます。So now that this is working, I'll return to this slide. ちょっと動いたので、ちょっとだけ紹介します。Doing things like making your grooms interact with effects elements is completely possible. それだからグルームというものをですね、エフェクトの他の要素とインタラクションさせることというのも可能です。Here we have a flip sim interacting with the fur simulation. で、ここではですね、フリップとファーというものがインタラクションしています。This video was done a few versions ago and required quite a bit of setup. この動画自体はですね、少し前のバージョンで作られておりまして、当時はですね、ちょっと面倒な設定が必要でした。But with the introduction of vellum fluids in Houdini 19, this effect is even easier to achieve. ですが今はですね、Houdini 19でですね、ベラムの方にフルイドというのが搭載されましたので、より簡単にセットアップすることができるはずです。Not only is the flip simulation interacting with the fur simulation, it is also changing the shader. で、ただのシミュレーションをですね、インタラクションさせるだけではなくて、シェーダーというものもですね、これによってコントロールすることができます。You'll notice in the areas that are wet, the fur becomes darker and the specularity changes. で、この濡れている部分というのがですね、色が濃くなったりとか、ちょっとテカテカになっているのが分かるかと思います。Here we have this purple spider, and it has some slide constraints. 例えばですね、紫のところにはですね、なんか雲のようなものがいて、コンストレートで糸にくっついています。So these slide constraints were created with the muscle simulation in mind. で、スライドシミュレーションでスライドコンストレートというもので、ここにくっついているものと考えてください。They were designed so that the skin would be able to slide across the flesh that it was attached to. で、これはですね、マッスル筋肉のシミュレーションで、皮膚の表面をですね、シミュレーションしたといったようなもので、スキンとフィフというものはですね、皮下組織に対して多少スライドするからですね。But this can work with any sort of hair or cloth. 例えばこのコンストレイントはですね、他の布とか実はそういったものに対しても適用することができるんです。So in this example, you would have seen the spider slide across the hair and then slide across the cloth and then slide back over the hair. この動画ではですね、この雲っていうものが糸をスライドしていって布の方にくっついていってそのままスライドしてもう一度糸の方にくっついていくというようなことが行われるものです。This could be done with no additional setup because Vellum is an integrated solver
And what works for hair works for cloth. ここでですね、さまざまな要素が存在していますが、追加のシミュレーションというものはありません。すべてベラムというものの内部だけでシミュレーションは行われています。Yes, so basically, the thing that I wanted to emphasize with this slide is that hair and cloth work very well together. And when you're using vellum, any sort of simulation that is supported by vellum can work with other types. で、ここでですね、もう一度ですね、強調しておきたいことはですね、ベラムというのはですね、いろんな統合型のシミュレーションであって、いろんなものとインタラクションさせることができるということです。You can have a soft body with hairs attached to the soft body and cloth attached to that hair if you like. 例えばソフトボディとかヘアだとかそういうものをですね、クロスだとかをインタラクションさせるということもできるわけです。One of the things about side effects' philosophy is that when we make a tool, we try and make it as flexible as possible. でもサイドエフェクスがですね、掲げる一つの思想というものというかそういう感じのものなんですけれども、できる限りですね、すべてをフレキシブルにコントロールできるようにというのがあります。We know that when we design a tool, we may design it with a specific use case in mind, but making sure it is flexible means that our users can use the tools in ways that we could not have possibly predicted. でそうです。基本的にはですね、ある要求が存在して、それに対して機能を考えるというのが開発の最初ではあるんですけれども、できるだけフレキシブルにすることによってですね、ユーザーに対してより便利なコントロールというのを提供して、さまざまなものを結果としてユーザーが生み出してくれるというわけです。This is a philosophy that we embrace in all parts of our software. このベラムに限らずですね、フリーに全体の中でこれを考えていかれる思想ということです。Okay. Here we have a tool that I created for Side Effects Labs called Post Animation Deform SOP. サイドエフェクスが出てですね、ポストアニメーションデフォームというソフトについて紹介をします。This doesn't use vellum or any sort of simulation or anything like that. で、これはですね、ベラムとはじめとするですね、シミュレーションといった類のものをですね、使いません。It's just a regular old procedural modeling tool. 例えならばですね、昔からあるようなモデリングのツールと似たようにただ処理をしているだけということです。It was built with character filing in mind. キャラクターをですね、作るときにすごく有用なものです。The ability to fix or adjust characters without having to resimulate. で、再シミュレーションというものをせずにですね、キャラクターを調整するのに非常に便利なものです。Okay. So here we have some animated geometry. ここにですね、少し動いているジオメトリがあります。Say you get a note from your supervisor saying that the shoulder needs to bulge more. ちょっとですね、肩をもうちょっと膨らまないのっていう、スーパーバイザーからの要求があったとしましょう。Or perhaps there's some sort of bad deformation that needs to get fixed. ちょっとですね、汚くなっても困ります。So we take our animation and we freeze it at a particular frame. で、あるフレームでですね、止めます、まずは。And then we model the changes we'd like to see. もうちょっと良くなるようにですね、手動で調整をここで変えます。In this case, I just made a bump on the shoulder. もうちょっとですね、肩を押し上げてみましょう。We can feed this into the post animation deform SOP, and those changes that we made in the static position will now move with our animated model. で、これをですね、先ほどの紹介するノートの方に入力しますと、予想する結果が得られるわけです。And it does this in a way that the deformation looks natural. で、デフォーメーションというものがですね、より自然な結果になるように調整されています。Once this has been done, we can just blend our deformed mesh back in with our original animation to have our shoulder bulge at just the right moment. で、これをですね、元のシミュレーションの方とブレンドすることによって、望む結果が得られるわけですね。This is much more efficient than having to resimulate. すべてをシミュレーションし直すよりかはずっと効率的かと思います。For this example, I've used a deforming character, but this would be equally valid for cleaning up a cloth simulation. これ今キャラクターに対して適用している例ですけれども、例えばクロスのシミュレーションをクリーンアップしたいというような時にはですね、全く同じような手法を適用することができます。Or a character that was just deformed with bones.
まあ、あるいはですね、ボーンでただデフォームされているキャラクターというのにも同じ手法を適用することが考えられます。Here's another interesting project that I worked on. で、まあ、これもですね、過去にやってた面白いちょっとプロジェクトの例です。Vellum is something that can be run at scale. Here's a really simple crowd simulation that I created. で、まあ、これ単純なクラウドの群衆のシミュレーションなんですけれども、ベラムというのはですね、まあ、大きなスケールでシミュレーションを行うということも可能ではあります。If I wanted to, I could run class simulation on all of these agents very easily. まあ、やる気になればですね、全部のエージェント、群衆に対してシミュレーションを行うということは、まあ、比較的容易なことです。I could do this with Houdini's top network, まあ、例えばトップを使えば簡単でしょう。which is also called PDG. まあ、PDG とも呼ばれていますね。We could run a simulation for each of these agents as a separate process on the render farm. レンダーファームにおいて全てをですね、別のプロセスとしてレンダリングを要求することができます。But I decided I wanted to make this setup as efficient as possible. まあ、これはですね、でももっと効率的にしたいという需要がありますよね。So what I did was set up a SOP network to detect which agents were close to camera. で、そこでですね、SOP レベルでですね、カメラに近いエージェントというものを検出しました。The agents in the foreground will have simulated cloth, while the ones in the background will be deformed by the agent's skeleton. 近いものはですね、しっかりシミュレーションが行われる一方でですね、奥にあるものというのは単にデフォームされるだけということになります。The agents in the foreground are only simulated when they're in frustrum. で、まあ、しかもですね、シミュレーションを行うときにですね、シミュレーションを行う場所というのはですね、カメラからの可視領域のみになります。With a little bit of pre-roll and 20 frames of post-roll. で、まあ、10フレームないし20フレームというのをですね、カメラの領域に入る前に行っています。The simulation the cloth simulation from inside the frustrum is deformed, is blended with deformed animation when the character leaves frustrum. で、ここに入るとき、また出ていくときというのはですね、このキャラクターのアニメーションの方とですね、うまくブレンドされる形になっています。For this video, I just have the cloth pop on and off to help visualize what I was doing. で、ここでですね、まあ、見やすいように、ここではですね、色をつけてパッと出るようにしています。Here we're using Vellum to simulate a tree. これはですね、木をシミュレーションするときにはまたベラムを使った例です。This is cool, but you're probably saying, Luca, why are you showing me this? This isn't CFX. で、まあ、これ面白いんですけど、多分皆さんですね、はい、ルカ、なんでこんなことをCFX の話でするんだいと言い出すでしょう。And you're right, but it'll give some context for what I'm talking about next. で、まあ、次のですね、お話で紹介することにちょっと関連するからですね。I was doing some experiments and seeing what I could get Vellum to do in terms of simulating trees. で、まあ、ベラムはですね、木のシミュレーションというのを行うことができます。It turned out to be pretty straightforward. まあ、比較的、まあ、直感的な方法だと思います。Simulating something like a tropical leaf ended up being a little bit more challenging. 例えばですね、南国の葉っぱっぽいものをシミュレーションするのっていうのはですね、まあ、ちょっとチャレンジングなものだと思います。What I wanted was something that bent like cloth, but I needed something to help preserve its original orientation. まあ、若干ですね、この布のような柔らかさも持ちながら元の形を保っているという点で難しいです。I needed it to snap back into place after it got hit. まあ、なんかちょっと動いた後にですね、元の場所に戻るような挙動が必要なはずです。So what I did was make some hairs. で、なんとですね、毛というものを生やしてみました。Hairs are great because they have a sense of orientation. まあ、なぜならですね、毛というものはですね、この回転や形というのを保つのに有用だからです。This is a property that a piece of cloth does not have. で、これはですね、布というものが持っている物性とは少し違うと思いますね。Once I had the hairs modeled, I created my cloth and constrained it to my hairs. モデルが出来上がったらですね、まあ、クロストヘアというものをくっつけていきます。
And that gives you a working tropical leaf. まあこれによってですね、割といい感じの南国の葉っぱができていると思います。After doing this, it got me thinking, perhaps I could use this to do something else. でまあ他のことでもいろいろ応用が効くんではないでしょうか。If I could do it for leaves, why not feathers? でまあ葉っぱをやったらですね、まあ羽をやってもいいよねという発想になってくると思います。This is a test that I put together. まあこれがテストの様子です。When I went out to visit customers, they would always ask me, can Houdini do feathers? まあ、カスタマーに行くとですね、カスタマーに話を聞きに行くとですね、よく聞かれる質問がありまして、羽ってできないのっていう話です。And I would always say, well, all the building blocks are there, you just need to build it. まあ今まではですね、まあ、フディニにはツールがあるんだから、まあ、細工作ればいいというような回答をしていました。Eventually, I figured I should put my money where my mouth is, so I put this together. で、まあ、もうちょっとですね、まあ、できるようになった方がいいよねという話です。This is just a test, and it's not perfect, but I shared this with one of our developers in R&D, and it's informing our future development. で、まあ、今ですね、完成品ではないんですけど、開発の途中でして、まあ、そのデベロッパーの方ともですね、相談しまして、将来のリリースできたらいいなというのが現状です。So, that concludes the presentation. ルカ様によるフーディニキャラクター FX の最新情報のご紹介でした。ありがとうございました。